Hola, papi. Quiero regalarte hoy este poema de amor como un resumen de todo el cariño que te tengo. No sé si te lo había dicho, pero me siento honrada de poder ser tu hija y llevar tu apellido. A lo largo de los años he visto cómo has caminado en honestidad e integridad y trabajaste duro para llevar adelante la familia. Sé que pasaste momentos muy difíciles, con muchos problemas y mucha escasez. También vi que te levantaste y seguiste trabajando día a día, hora a hora y minuto a minuto para traer una provisión a tu casa y a mí, tu hija. Tu ejemplo ha quedado grabado en mi corazón y tu persistencia en la vida me hace levantar a cada momento difícil que enfrento hoy. Sé que Dios te escogió en todos los tiempos y en todo el mundo para ser mi bello papá, mi especial y dedicado y exclusivo papá. A cada paso que has dado han florecido tus decisiones. He sido privilegiada de poder vivir bajo tu resguardo y tu protección. Tus consejos sabios, con pocas palabras, son y serán mi gran tesoro en la vida, tu ejemplo de honestidad, caminando día a día, tomando decisiones correctas y llenas de la luz de Dios. Sí, papá, me siento orgullosa de ser tu hija y a veces no sé cómo decírtelo. Tu abrazo me llena y aunque a distancia recibo el calor de tu protección, de tu amor y el sello de tu identidad en mi vida. Sé que Dios te ha guiado y te seguirá guiando cada paso, cada centímetro, cada lugar, cada situación que recorres y que aplicas la sabiduría de Dios para resolver toda situación. Sé que en las tormentas de tu vida, la luz de la sabiduría de Dios te guió y te seguirá guiando. Por eso hoy, papá, quiero desearte de todo mi corazón que sigas brillando, que sigas extendiéndote y que todos tus sueños, por más pequeños que sean, se cumplirán, porque eres un hombre íntegro, lleno del poder de Dios. Me encanta estar contigo, cantar, jugar, sonreír, cocinar, caminar, viajar, manejar. Disfruto tu presencia como ninguna otra, y los días a tu lado se hacen fáciles de llevar. Siempre estás dispuesto a todo lo que te pido y siempre tus palabras son de bendición y ánimo. Me encanta disfrutarte en todo tiempo y de diversas formas, cerca y lejos, por teléfono y en persona, por texto, por carta, por correo electrónico y por todos los medios de comunicación. Me encanta escuchar tu voz. Mirando las fotos de niña, me doy cuenta cuánto me parezco a ti y cuán bueno ha sido tu cariño. Sé que no eres perfecto, como todos, pero brilla más tu bondad que cualquier error que hayas podido atravesar. Brilla más tu voz en alto que tu silencio. Una llamada tuya y escuchar las vibraciones de tu voz, aunque no sean tan seguidas, son tan importantes para mí y lo sé que son también para ti. Papito lindo, te quiero mucho, son lo más grande que Dios me pudo dar. Te escogió entre muchos hombres que pudieran haber sido mi padre, pero te escogió a ti con un dedo exclusivo para darme lo que soy hoy. He conocido la fe a través tuyo, el valor,
la persistencia, y sé que todo lo que toques con tus manos crecerá y prosperará. Los ángeles de Dios te acompañarán y siempre estaré a tu lado. Cuando las canas te pinten el pelo, también estaré contigo y podré darte todo mi cariño y mi amor. Gracias por todos los días, las horas, los minutos y los segundos que tu amor llenó mis días, la dedicación que has tenido hacia mí y el esfuerzo que has hecho para darme un porvenir. Todavía ahora sigues ayudándome en todas mis caídas, extiendes tu mano para levantarme. Papito, no solamente eres mi papá, sino mi amigo. Disfruto mucho estar contigo porque podemos hablar de cualquier tema sin tener vergüenza. Cuando camino por la vida, voy con mi frente en alto, sabiendo que la conducta de mi padre ha sido impecable, intachable, honesta e íntegra. Te he visto en diferentes facetas de tu vida, como hijo, como padre, como amigo, como hermano, como esposo, como trabajador, como compañero, como empresario, y en todas me siento orgullosa y feliz y honrada de poder llevar tu apellido. Te he visto sacrificarte por mí, el dejar de lado tus propios deseos y necesidades para dármelas a mí. Y yo quiero, papito, retribuirte de alguna manera, diciéndote que sí va a valer la pena todo el esfuerzo que hiciste por mí, y te honraré donde quiera que vaya. Siempre mis palabras hacia ti son de aprecio. Eres un ejemplo de vida para mí, no solo para mí, sino para todos los que te conocen, que también saben que lo que digo es completamente la realidad. Estuviste ahí en mis primeros pasos, estuviste ahí en mi primera canción, estuviste ahí en mi primer día de escuela, estuviste ahí en mi graduación, estuviste ahí en mi primer trabajo. Has puesto en mis manos herramientas para defenderme en la vida y triunfar. Estuviste ahí en mis caídas, estuviste en mis alegrías y en mis llantos. Puedo decir, papá, que aunque estés lejos, estuviste ahí. Cuando me miro en el espejo, veo tu reflejo, tus capacidades y hasta muchas de tus manías. Tu alegría, tus ganas incontrolables de vivir y de avanzar. Tu persistencia, no importa cuál sea la situación. Tus valores fundamentales de familia, de unidad, de perdón, de amor y de compasión. Eres un hombre impecable, generoso, atento, solidario, trabajador, humilde, sencillo. No me alcanza el diccionario ni los adjetivos más hermosos que pueda encontrar en él para describir tu persona. Papi, eres único y tengo el privilegio de poder ser tu hija. Sé que muchos están de acuerdo en lo que digo de ti, pero yo soy la que más te disfruta porque te he visto siempre y siempre estarás a mi lado. Gracias, papi, porque perdonaste cuántos errores he cometido y no he escuchado tu voz de consejo. Tus consejos sabios no escuché y por eso tropecé en la vida, pero hoy desde arriba me levanto una vez más sabiendo que tu perdón me alcanzó. Qué lindo fue encontrar tu mano de apoyo y de consuelo cuando me levantaste del suelo. Llegaste justo a tiempo, como siempre. Papito, hoy es el día que quiero decirte cuánto te amo, no solo con este poema ni con estas palabras, sino abrazarte una vez más
y decirte con una voz fuerte y audible que eres el mejor padre del mundo y yo soy tu descendencia. Papito, a veces me da vergüenza decirte las cosas, por eso te escribí este poema y espero que lo disfrutes mucho y lo repitas muchas veces y recuerdes que estoy honrada de ser tu hija.